Constitution la definition o siyaata le de. The constitution of a country or organization is the system of law which formally state people's rights and duties. Yes, people's rights and duties. Yes. A jiibee doroŋ, ɲiŋ fanaŋ mu another definition ne ti for the constitution. Ka moolu la ɲantoo dii i la, aniŋ i la taarambuloo. Bankoo diŋolu maŋ wo soto. Ali ka kafoo form. Ali be moolu tilimbaliyaa la. Ali be bankoo diŋolu buutee la. Ali be i la naafuloo tiɲaa la. Ali be i ɲaawali la. Ali ye moo kuruŋolu taa mansakundaa kono. I be maraliŋ moolu la. Dou Sanno, muŋ ne mu a la dookuwo ti mansakundaa kono? I ko advice le mu. Fo Dou ka advice le ke mansakundaa kono baŋ, Dou Sanno? Dou Sanno ka muŋ ne advice? Ali a fo n ye. Dou Sanno be daa ka moolu le provoke, ka moolu attack Adama Barrow ye. Ka loo ka moolu bee neŋ. Ka ustaasolu neŋ. Ka mooroolu neŋ. A ko Adama winta le 2021, wo le ye faniyaa le fo. Ka bula i la. Yaamarilaa. Yaamarilaa. Yaamarilaa le ka moolu neŋ teŋ. Saayiŋ wo be bankoo diŋolu la right violate kaŋ ne. Bankoo diŋolu la right miŋ soko fo i be a violate kaŋ. Saayiŋ ali a fo n ye. Ali a fo n ye. Fo wo le ɲanta ka ke baŋ? Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Ŋa hakkiloo tu nuŋ. Bankoo be tiɲaa miŋ daa, a semboo warabaata le. Saayiŋ fo ntolu ŋa n na ɲantoo soto jaŋ ne baŋ? Maanoo naata jaŋ, Adama Barrow ye a tara a diyaata a ye ɲaameŋ, a ka a dii a la moolu le la. NPP ka maanoo dii moolu le, banku diŋolu bali. Mansa buka tara wo ɲaama de. Mansa buka state la kodoo use ke la party samba la. Amir Adama Barrow biriŋ a naata a ko Yaya Jammeh ka motolu le saŋ. A ye sisaa bula, a ko bankoo la kodoo le mu. A ko Yaya Jammeh koridaa le saŋ moolu ye, a ye taa. Plane-olu taata, kodoolu sisita. So i ye miŋ bee ke Yaya Jammeh la, i ko a maŋ ɲaŋ na koo ke, wo nte a la right, wo maŋ ke a la ɲantoo ti pour a ye a ke. Bii Adama be looriŋ wo le kaŋ. I ye maanoo ye naa i ye a dii i la moolu la. Sukuroo ye naa i ye a dii i la moolu la. I ye koridaa le saŋ moolu ye. I ye motoolu saŋ i be a dii i la moolu la, i niŋ a be boroŋ boroŋ na. I ye a bondi miŋ? Mansa, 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 mansa. Niŋ mansa taata outside, niŋ a naata, hani i ye masoo dii a la, a ka a seendi state la le, a ta nte. Mansa taa buka ke feŋ ti niŋ i be siiriŋ siiraŋ kaŋ. I ka a murundi banku diŋolu la le, i ye feŋ wo feŋ soto. I ye sadaa wo sadaa soto, i ye dono wo dono soto, bankoo le taa mu. I ta nte. Adama ye taama jaŋ le ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara budget kono. Adama ye taa niŋ naa je le miŋ, Adama ka taama ka naa, a buka sara moolu la. Bankoo le ye Adama Barrow sindi. Niŋ Adama be move la in any country, a ɲanta a loŋ na le a ka taa muŋ ne la. Niŋ a naata, a ɲanta a loŋ na le a niŋ muŋ ne naata. Bari Adama ka taama le a ye taa, a ye naa, moo maŋ a kalamuta. Adama la taa ɲiŋ Sierra Leone, ɲiŋ kansuloo kuwo la, moo maŋ a loŋ. Moo maŋ a loŋ a taata miŋ na. Moo maŋ a loŋ. Jaamaanoolu fele i be kumboo le ke i be n diŋolu deport kaŋ ne. Wo deportation o mu bankoo la right le ti ka taa ke i niŋ German government ye sii i niŋ i ye kacaa. The Minister of Foreign Affairs, the ambassador miŋ be jee, i ye sii i niŋ Jaamaanoolu ye consultation meeting o soto. Negotiation o to compromise the situation. Pour n diŋolu minnu be jee kana i deport. I be kumboo la suutoo ti le. I ka naa i murundi bankoo miŋ kaŋ, koreyaa dammaa le be jaŋ. Adama niŋ mansakundaa be siiriŋ. I be ntolu la right be violate la outside. Anduŋ ambassador miŋ be jee n ka a joo wo dammaa le la. Bari ali nene ye a moyi ko mansakundaa niŋ German government siita le baŋ ka kacaa pour n deportation o la. Hani, a maŋ soto. Bari niŋ i ye a je mansakundaa siita, a loŋ ko karte fayoo le ka naa, Adama ko i ye ŋa meeting nuŋ, n be kodi jaŋ le dundi la karte fayoo kunto. N be jaŋ le dii la moolu la. N be jaŋ le dii la politician la pour i ye n maakoyi ŋa win. Boy, konkoo be faariŋ bankoo kaŋ. Booroo maŋ soto, dookuwo maŋ soto. Fueloo daa be koleyaariŋ, esansoo be koleyaariŋ, taa niŋ naa be koleyaariŋ, feereyoo be koleyaariŋ. Departmentolu be boyi la. N na ɲantoo maŋ soto noo, a maŋ loo noo. Bari kodoo be tiɲaa la, suutoo tiliŋ ɲaa baa la, kodoo be kasaara la. Wo le mu luwaa ti. Wo nte luwaa ti de. Wo mu luwantaŋyaa le ti. Wo mu luwantaŋyaa, niŋ i maŋ lafi luwantaŋyaa tili i la, i ka loo luwaa le kaŋ, luwaa miŋ be laariŋ bankoo kaŋ. Niŋ ite maŋ lafi luwantaŋyaa tili i la, i ka loo luwaa le kaŋ, luwaa miŋ be bankoo kaŋ. So wo le be keriŋ. Wo le be keriŋ. A maŋ mee a bota campaign la saayiŋ, a ye miŋ ne fo campaign platform o to. A ye miŋ ne fo platform o to. Diyaamoo bee niŋ kiiliyaa, sondeme kiiliyaa. A bee niŋ haasidiyaa niŋ konnanteyaa. Man maa ye buuru Banjul, man maa ye ketendi, niŋ Rohingya tolo buuru Banjul, i taa tu la jee baŋ? Baawo bankoo duniyaa bee. I te taa duniyaa baŋ, i te taa hani Senegal jaŋ, Senegal. I ka a fo moolu ye Rohingya moo ye buuru Banjul. I be wo fo la jamaa le ye? Niŋ i ko jamaa le buuru Banjul ti, i si taa Senegal, i be a fo la i ye Adama Barrow. Niŋ i taata France, i ko who is the leader or the president in the Gambia, i be a fo la i ye President Adama Barrow. Niŋ i taata Guinée Conakry, i be wo le fo la i ye. Après, bo be Rohingya ko la fo man maa ye buuru Banjul. Wo ye Adama batandi muŋ ne la? Wo ye Adama dewu muŋ ne la? Wo ye Adama batandi muŋ ne la? A batandi muŋ ne la? Bari i ye wo ke kiiliyaa baa ti. Man maa ye buuru Banjul, man maa ye katantiŋ, fekere fe, nafaa te a la. Wo nafaa te a la. Nafaa te a la de. You know? Ba nga pare. Nafaa te a la. Nafaa te a la. Ousainou Darboe. Ka loo platform to, Hussein be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. Wo ye Adama Barrow nafaa muŋ ne la? Bankoo la luwaa le sonta opposition ye soto. Bankoo la luwaa le sonta opposition ye soto. Wo bankoo la luwaa le, opposition high mark luwaa bukoo kono, constitution kono. Ko, every citizen have all right puru i ye fansuŋ party form. Niŋ i ye party form, you have to be against the sitting government. Niŋ i be sitting government against la, i be a against la kuu le kaŋ miŋ ye a loŋ ko tooɲaa niŋ tiliŋo le be a kooma, aniŋ ite fanaŋ ye a laa a kaŋ. Bankoo la luwaa le opposition high mark. Wo luwaa kiliŋo le sonta president fanaŋ na mandate la 5 years. Anduŋ i ka be jee dookuwo dammaa le, i maŋ tara jee politique le, i maŋ tara jee feŋ na, dookuwo dammaa doroŋ. So niŋ i maŋ tara ka opposition baa fo, i ka opposition te diyaamu la, i ka ite against la. Anduŋ luwaa le sonta opposition ye soto. I maŋ lafi opposition ye mammaŋ, i maŋ lafi i ye kuu ke, i maŋ lafi bankoo diŋolu ye i la peaceful demonstration ke. Luwaa le ye ɲiŋ bee landi ko, bankoo diŋolu le ɲanta soto ka i la peaceful demonstration ke. Bankoo diŋolu le sonta, bankoo la luwaa le sonta ko, opposition ɲanta soto la le. I ko bankoo la luwaa le ko, any political party diyaata banku dii wo banku dii, i ɲanta taa la wo le soto, i ye a support. Bankoo la luwaa le ye ɲiŋ bee fo. Bankoo la luwaa le ye a fo. Niŋ ite naata i ye moolu tara looriŋ Banda, commissioner Banda, polisoo ɲiŋ, i ye a tara, Adama ye a tara naŋ wo to, Adama Barrow. A ko a be buloo la, a ko kana buloo dii n na. Ŋa a moyi i ka opposition support. Ali a demote. Moo ɲanta maa la wo ɲaama le, moo. Commissioner, police commissioner, ka a disgrace moolu kono, i ko a be ite support. Bankoo la luwaa ko, every single person in the state have all right to support any political party he want to support for. Ite ko hani, wo maŋ ɲaŋ na wo ke la. Wo le maŋ ɲaŋ na moo support la. I ɲanta ite dammaa le support la. Wo nte the violation of our constitution ti baŋ? Luwaa tiɲaa le mu. Ka opposition condemn, luwaa tiɲaa le mu. Ka opposition deke maŋ ɲaŋ na ka kuu ke, luwaa tiɲaa le mu. Ka a je ko banku diŋolu maŋ ɲaŋ na demonstration ke la jaŋ, luwaa kaŋ, luwaa ye miŋ dii i la, semboo miŋ dii i la. Niŋ ite ko i kana a ke, i be luwaa tiɲaa la. Niŋ i ko moolu kana political party doo support, i be luwaa tiɲaa la. So luwaa tiɲaa le be faariŋ bankoo kono, wo niŋ a ɲoŋolu, wo niŋ a ɲoŋolu, wo niŋ a ɲoŋolu. N be miŋ fo la jaŋ wo le mu ti ko, bi taa dama wo le mu ti ko, ECOWAS fo, ECOWAS le mu fo, ECOMOG le mu baŋ? I ye kafoo miŋ loo puru moo kana mansakundaa faliŋ luwantaŋyaa la. Duniyaa kono moo te jee miŋ lafita fitinoo la. Ntolu maŋ lafi fitinoo la n na bankoo kaŋ. N be n tandi la President Adama Barrow la ko, n maŋ lafi fitinoo la n na bankoo kaŋ. N maŋ lafi moo ye n na mansakundaa faliŋ luwantaŋyaa la. N maŋ lafi a la. Bari niŋ i ye a tu i ye wo kafoo le loo, ECOMOG ye wo kafoo le loo fo ECOWAS le mu baŋ, n maŋ a loŋ. I naata jaŋ ne, i meeting ta jaŋ ne le week before last. Ŋa last week, week before last ko, i be wo kafoo le loo kaŋ, i niŋ lawyer le be a kono. Bari i si ɲiŋ fanaŋ loŋ ko, i kana kara kiliŋo jiibee de, kara fulanjaŋo jiibee. President minnu fanaŋ be siiriŋ, i si bankoo mara luwaa kaŋ. I kana bankoo samba niŋ luwantaŋyaa la. Bari Afrika president ka bankoo samba ɲaameŋ, wo le ka falindiroo saabu niŋ luwantaŋyaa la. I ɲanta ɲiŋ kara fuloo bee jiibee la. Both side. If you don't want unconstitutional changes of government, you have to govern perfectly, govern perfectly. Not 100%, but 75%. I ɲanta keloo ke la le i ye wo soto noo. Moo te moo samba la noo 100%, but 75%, i ɲanta wo soto la le. Siidulaa 100 wo 100, i ɲanta siidulaa 75 timmandi la wo to le. Niŋ i be siiriŋ bankoo le kaŋ, bankoo la naafuloo le be i bulu, naafuloo dammaa le be jee. Ntolu la kodoo le be donto kaŋ. Kodoo le be donto kaŋ fo 99.3 billion, n maŋ a loŋ a dunta daameŋ. Beroolu le be laa kaŋ ka neenee, miŋ ye a loŋ ko dookuu te keriŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bee Adama Barrow ye boroŋ boroŋ a bere laa kenseŋo la. Beroo niŋ a laata dookuwo ɲanta start la le. Ɲiŋ bee mu neeneeroo ti, ka moolu neenee. Ɲiŋ bee mu luwantaŋyaa le ti. Luwantaŋyaa dammaa le be jee, feŋ miŋ ye a loŋ ko a naafuloo te jee. Bari ite ko ŋa beroo laa, ŋa banku diŋolu neenee. Then, saayiŋ, wo neeneeroo, luwantaŋyaa le mu. Because i be kuu le kaŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Then i be luwantaŋyaa le ke kaŋ. It's all about, you know, unconstitutional, you know, act. I be wo le ke kaŋ. I be kuu le ke kaŋ miŋ maŋ ke luwaa ti. So, a ɲanta ɲiŋ bee understand na jee le. Ka moo diyaamu, banku diŋolu ka i provoke, ka i ɲaawali, ka i neŋ. A bee mu luwantaŋyaa le ti. Bankoo diŋolu maŋ i la ɲantoo soto, luwantaŋyaa le mu. Bankoo diŋolu maŋ booroo soto, luwantaŋyaa le mu. Bankoo diŋolu maŋ dookuwo soto, luwantaŋyaa le mu. Bankoo diŋolu la luwaa be ka i faasaa noo, luwantaŋyaa le mu. Niŋ moo ye moolu baa neŋ, moo loota jaŋ ne, joolaalu bee neŋ jaŋ, musoo. I ye a samba police ko i ye a bula ka taa ka Adama Barrow support. Wo le mu luwaa ti? Wo le mu luwaa ti baŋ? Moo ye joolaalu bee neŋ, siyo bee neŋ jaŋ. I ye a samba police, Adama Barrow ko i la mansakundaa ko i ye a bula ka taa ka Adama la NPP le support. Wo le mu luwaa ti? Ɲiŋ maŋ ke tribal war ti? Niŋ miŋ ye joolaalu neŋ, a maŋ ke tribal war ti, a maŋ ke fitinoo ti? Ɲiŋ noŋ fitinoo le be keriŋ. So m be wo siifaa le fo kaŋ. Niŋ mansakundaa maŋ lafi falindiri jawoo la, a ye kuu kendoo baara. Bari m buka taa kuu. M buka taa kuu. N ka ali example taa Macky Sall la doroŋ. De, Ousmane Sonko la right puru a ye loo ka oppose you. I ko hani. I ko fo i ye kendiŋo soroŋ. I ko fo i ye a mantoora. Senegal ko hani, fitinoo bi jee, moolu faata, moolu mantoorata. Moo kuŋ kiliŋo pet dammaa pet. Wo le Macky Sall ti aniŋ Ousmane Sonko. Atolu moo fuloo dammaa pet, bankoo ye dunta problème kono. Moolu niyoolu bota jee, moolu la haajoolu tiɲaata, moolu la naafuloolu kasaarata. Hani Macky Sall maŋ faliŋ noo, a ko fo a ye ɲiŋ kendiŋo mantoora. Ala ko haa, niŋ ite ko haa. Jamaa le taa be loŋ, Ala taa. Wo le be Gambia kono. Adama Barrow fanaŋ ko fo a ye UDP faa, Ala ko a ye hani, a ko fo a ye a faa, Ala ko hani. Saayiŋ Ala be ate malundi kaŋ UDP ye, ate le ka a kuŋo jimi. Bii Adama be saayaa maloo le to, saayaa maloo. Mansa miŋ ka loo, i ka a fo moolu ye ko, ŋa ɲiŋ election niŋ n niyo le laa. Wo mansa bota miŋ? I ye wo miiroo bondi muntoo le? Ali a fo n ɲe, mansa bota miŋ, niŋ a ye miiroo bondi miŋ? A jaakaloo warata. Moolu la bankoo ye ite ke jee. Kartee kana fayi. Ite taa mu 2021 ti, n doolu taa mu 2023 le ti. Wolu be wo la, i ko hani wo ye a niŋ i niyo le laa. I ye moolu la bankoo la naafuloo bee kasaara wo kono. Kodoo be dii la musoo la, kuu le be ke la. Moolu ye ite tambindi. Wo le mu luwaa ti? Wo nte luwaa ti, wo mu luwanteeyaa le ti. Wo mu luwanteeyaa le ti. So wo le be keeriŋ Gambia jaŋ. Ŋa n hakkiloo tundi ɲoo to. N maŋ lafi moo ye n na mansakundaa faliŋ niŋ luwanteeyaa la, n maŋ lafi a la. Bari mansakundaa fanaŋ si mara ko n lafita a la ɲaamiŋ. Adama ye a la système faliŋ, a ye a daajikoo faliŋ, a ye a la attitude faliŋ. A ye bankoo la luwaa taa, a ye bankoo mara niŋ luwaa la. Luwaa ye miŋ fo a ye a laa moolu kaŋ. Niŋ i ye moolu muta, i ka Adama le support, i ye a bula. Wo le mu luwaa ti? Wo nte luwaa ti de. Wo le nte luwaa ti. Ɲiŋ ne mu n na advice ti, n be daŋ na jaŋ, n be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum, n na advice be daŋ na jaŋ ne. Niŋ ŋa a tara ŋa kuma le fo jaŋ miŋ maŋ ɲaŋ na ka fo, ali naa forumoo kono, ali ye a fo n ɲe, i ye miŋ fo i maŋ ɲaŋ na ka a fo. Haa. I ɲanta a fo la teŋ ne, i ɲanta a fo la teŋ ne, i ɲanta a fo la teŋ ne. I si a je moolu ye karaŋ ite maarii fanaŋ bulu. Ŋa karaŋ nuŋ ɲoo bulu, ŋa ɲoo hakkiloo yiriwandi, ŋa ɲoo karandi, ŋa ɲoo so idea la, n maŋ ɲaŋ na feŋ wo feŋ fo la jaŋ, ka naa n call de, naa forumoo kono. I fanaŋ ye a landi kuu, moolu si a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na a fo ɲaama, a maŋ ɲaŋ na fo la wo ɲaama, ɲiŋ ye a fo ɲaama, a ɲanta wo le fo la wo le ɲaama. I si a je m bee si karaŋ. Bari n na diyaamoo fanaŋ ye moo wo moo toora, i si a kuwo boyindi n ɲe. Please. A jaŋ wo maafaŋo bee mu siikuwo le ti. State House o maŋ ke siitaa ti. State House o maŋ ke politique dulaa ti. Adama ye siyo le kumandi State House le. A ka i kumandi i ka taa, a ka i kumandi i ka taa. Mansa maŋ ɲaŋ na loo la sii kumandoo faŋo bundaa to. Tribalism lemu. Tribalism lemu. Sii fatanfansoo lemu. Wo le jawuyaata baluwo faŋo bee kono. A keloo niŋ a dunta bankoo kaŋ, a ka ke turutumbuŋo le ti. Ntolu la mansakundaa be looriŋ wo le bundaa to. Ka siyolu fayi ɲoo kaŋ. Ka sii doo koɲee ka a tiɲaa, ka a fo moolu ye sii kaari lemu ɲiŋ ti, n te a taa la. So, i bika understand. So, mansakundaa le be looriŋ luwaa tiɲaa kaŋ. Mansakundaa le be bankoo diŋo la right violate kaŋ. Aduŋ bankoo la luwaa le ye semboo dii banku diŋo la puru a la ɲantoo sotoo bankoo kaŋ. So, miŋ ka unconstitutional ke ɲiŋ saabuŋ ko le fo ali ye. Niŋ n bota wo to, ŋa taa soojaroolu kono. Mansakundaa ye falindiroo le ke. Adama Barrow siita Yaya Jammeh le noo to. Yaya Jammeh la mansakundaa. Soojaroolu ye ɲoo faa, ye ɲoo seena. Ye civilianolu faa, ye n diŋolu rape. Ye moolu taa, ye kuntuŋ kuntuŋ. Ye kuwo bee ke i la. Adama Barrow faŋo naata TRRC loo puru ka ɲiŋ tandi banku diŋolu la ko, ɲiŋ ne keta ɲiŋ bankoo kaŋ, n siita ɲiŋ ne kamma puru ŋa ɲiŋ bo. Ŋa ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa bo. Moolu siita i ko, ntolu le ŋa kaari faa ŋa a saaree le la, ŋa kaari faa ŋa a kuntuŋ kuntuŋ. Ntolu le ŋa kaari dii bamboolu la. Ntolu le ŋa kaari ke teŋ, ŋa kaari ke teŋ. De, m bika a moyi ko Yaya Jammeh ye moo kuntuŋ kuntuŋ de. M bika a moyi ko Yaya Jammeh ye moo dii bamboolu la de. N ka a moyi le ntolu le ŋa a ke, ntolu le ŋa a ke. Wala miŋ ye wo bee ke fo i pareeta. Moo doolu bi jee, wolu ye coodiroolu tandi i la. I luwaa tiɲaa la, i ye moo coodi moo, ate le be jana. Ite a kamma i ye a faa. Moo doolu bi jee, wolu le ye moolu report. Moo doolu bi jee, wolu la place position, i ye wo le use ka tandi kaari, taa kaari kamma. Wo moolu siita ɲiŋ bee fo banku diŋolu ye, n tuloo ŋa a moyi. Bankoo maŋ lafi luwantaŋyaa la. I ye luwantaŋyaa tiliŋ banku diŋolu la, i ye tilimbaliyaa, i ye fayi, i ye buutee, i ye kuwo bee ke i la. I naata soŋ wo le, i ye a fo fanaŋ ko ŋa wo le ke. Adama Barrow ye tu mansakundaa kono, i be dookuwo la. Adama ka i joo bankoo diŋolu la naamoo la. Minnu faŋo maŋ tara dookuwo la, Adama ka i taa dookuwo la. Yaya ye minnu bondi, Adama ye i murundi. Saayiŋ, ɲiŋ ne mu luwaa ti baŋ, bankoo diŋolu? Ɲiŋ ne mu luwaa ti? Ɲiŋ ne mu luwaa ti baŋ, ɲiŋ? No, ɲiŋ te luwaa ti. Ɲiŋ te luwaa ti. I ye naa muru, i ye luntaŋ soojaroolu taa, i ye naa i samba bankoo kaŋ, ECOWAS. Yes, i naata, a beteyaata. Bari i ye tambante seyi. Bari i maŋ i seyindi, i ye taa, i ye palaasoolu minnu dii i la n na bankoo kaŋ. Ntolu la bankoo la soojaroolu be wolu ye duuma la le. N na bankoo la soojaroolu le ka i danku wo la. I ye wolu le feseyandi n na soojaroolu. That's not correct. Wo maŋ correct. Wolu naata kodi ɲinoolu la. Wolu maŋ naa ka ɲiŋ bankoo kanta de, i naata kodi ɲinoolu la. Baawo niŋ i ko moo ye m be i samba la international mission o la, wo ka diyaa wo ye le, because a ka kodoolu soto jee. Wo le ye wolu sii jaŋ. Hani i ko i ye tu jaŋ fo sanji 20, i be tu la jaŋ. Baawo wolu be suulariŋ kodoolu. Bari wolu maŋ naa ka ntolu tanka. All right. Ŋa taa n na bankoo la naafuloo to. Naa i ye commission o loo, i ko, moolu le ye bankoo la naafuloo fanaŋ bee tiɲaa. Ɲiŋ bankoo diŋolu minnu sonta ko i ye naafuloo tiɲaa, i siita moolu ɲaatiliŋo la ko ntolu le ŋa i la naafuloo bee tiɲaa. Bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la, a ye doolu taa, a ye i murundi dookuwo la. A ye i taa, a ye i murundi dookuwo la. Wo le mu luwaa ti? Wo nte luwaa ti, wo mu luwantaŋyaa le ti. Fabakary Tombong Jatta wolu miŋ ye wo luwaa kuruŋo dundi jaŋ, itolu ye wo luwaa tilimbaloolu dundi jaŋ. Wo Fabakary Tombong Jatta, bii Adama Barrow ɲaa be wo le kaŋ, a muta a samba député buŋo to, a ke chairmano ti koteke. Minnu ye luwaa tiɲaa jaŋ, minnu ye bankoo diŋolu la right violate, minnu ye 1997 constitution empower. Bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la. Sidi Njaay. Dindiŋ fuuri miŋ be ko Sidi Njaay, naafikoo, namimatu, Sidi Njaay. Wo dindiŋ naafikoo. Wo loota jaŋ ko Adama Barrow ye ŋa wiinoo miŋ ke a la, a maŋ seneyaa. Suuɲaaroo niŋ tapaleeyaa le keta jee. Moolu borita, moolu faata, moolu la businessolu tiɲaata, moo doolu seeta, motoo boyita doolu fee, doolu ye accident soto. Wo Sidi Njaay, miŋ ye wo bankoo diŋolu la right violate, a ye i la wiiniŋ seruŋ ke kuruyaa wiinoo niŋ tapaleeyaa wiinoo ti. Bii wolu niŋ Adama Barrow be dookuwo la, a ye taa dookuwo la, i be dookuwo ke kaŋ. I ye a miira wo maŋ ke bankoo diŋolu la right violation ti? Aduŋ the violation of human rights, wo mu bankoo la luwaa la unconstitutional act le mu wo ti. Bankoo la luwaa tiɲaa le wo ti. I be looriŋ wo le kaŋ bankoo kaŋ. Ali ko ali ka kafoo le loo. Ali maŋ lafi unconstitutional changes of government. Yes, moo maŋ lafi a la. We say no to it. Bari kuwolu miŋ be ke kaŋ bankoolu kaŋ, Gambia dammaŋ nte de, bankoolu kaŋ, wolu le ka wo falindiri jaŋo saabu. Wolu le ka a tinna moolu ka ali faliŋ. Because kuwolu miŋ be ke kaŋ, wo kuwolu, bankoo la soojaroolu le faŋo bee be wo kono. A maŋ ke ko bankoo la soojaroolu bota santo le i jiita, itolu maŋ dimbaayaa soto wo bankoo kaŋ, i maŋ wuluuɲoo soto jee, fo ɲoo le ye i jindi doroŋ, so i marata bankoo la, hani de. Niŋ i ye a je banku jamaa bi jee, soojaroolu ka coup d'État ke jee, soojaroolu diŋolu niŋ i la musoolu niŋ i faalu niŋ i la kaabiiloolu niŋ i la suwolu, wolu le be wo bataa kono. Wolu le ka wo soojaroolu joo. Bataa niŋ a naata bankoo kaŋ, a ka m bee le maa, niŋ wo soojaroolu bee le ka tara a kono. Wo le ne ka pasi ka bankoo overthrow. A maŋ ke ka jiita santo le de. Hani, bari luwantaŋyaa be keriŋ, wo le ka i bula a la. Wo le ka security bula a la, wo le ka police bula coup d'État la, wo le ka, because Mauritanie, niŋ n maŋ ɲina, i la president doo miŋ taata nuŋ saŋo la, Saudi. N ŋa a miira Saudi saŋo keta wolu to nuŋ, a meeta le de. I la president doo la, a naata ko a be jii la, i ye a hijack santo. Immigration, you know, commissioner le ye a hijack. Immigration la director. Wo le ye wo president coup d'État, a ko a te jii la. Immigration in Mauritanie. President miŋ ye a hijack nuŋ. Waatoo John Garang ne faata, John Garang faata, Saudi fanaŋ na fo i la king ne faata baŋ. Aniŋ John Garang na saayaa bee keta waati kiliŋo le la. Doolu taata John Garang na saŋ, doolu taata Saudi. So ate ŋa a miira ate taata Saudi la, a naata ko a be jii la. Immigration officer, the immigration director le ye a hijack. A ko a te jii la, i ye a coup d'État wo le ɲaama. Wo le na soojaroolu dammaa buka a ke. So, bari minnu ne ka a ke, tilimbaliyaa niŋ jenkoo miŋ be bankoo kaŋ. Kadhafi, a ye kuwo miŋ ke Afrika, a warata baake. A ye Afrika maakoyi baake. President kende baa, bari a tilimbaliyaata fanaŋ. Wo tilimbaliyaa tinna Libyanoolu kamfaata. I ye kuwo bee kata pour ka a overthrow, pour ka a bondi. Bari i buka a je a bondi, i ye a nimisa. Kaatu a be miŋ na jee i ye a loŋ ne. Aduŋ bari a ka miŋ fanaŋ ke a maŋ beteyaa. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye a bondi. I koroo kaŋ. I koroo kaŋ. A be wo le ɲaama. So, Alassane Conté wolu ye wo le ke Guinée Bissau. Sorry, Guinée Conakry. Alassane Conté. Wolu ye wo le bee ke Guinée Conakry. Ka moolu buutee ka i soroŋ. Ka moolu muta, moolu be Independence Stadium o kono. Ka i roose kidoo la, kidoo. Ka moolu faa la Independence Stadium o kono. President wolu maraliŋ moolu la, wo le ka ite daaɲiniŋ. Niŋ i ye wo mansakundaa coup d'État, itolu ka a fo wolu ye ko, ali power seyindi wo la. I be power seyindi la pour muŋ? Pour muŋ i be power dii la i la? Biriŋ i be wo ke kaŋ, atolu mu muŋ ne la? In Germany, Germany fele i be na moolu deport la. I be na i samba la bankoo kaŋ. Moolu taata Germany daliiloo le kamma, wo le mu bankoo fuwaariyaa le bi jee. Wo fuwaariyaa miŋ be bankoo kaŋ, wo le moolu ka taa niŋ duumasiloolu, doolu ka taa niŋ pileenoolu ka taa Germany. Bari i be deport kaŋ naŋ ne. Niŋ i ye i deport, i ka naa i murundi bankoo miŋ kaŋ, dookuu te jee. Dookuu te Gambia jaŋ. Wo dookuuntaŋyaa le ka i samba. Saayiŋ niŋ dookuu te Gambia, i bi naa fondinkeelu jurumu la jaŋ, mansakundaa maŋ i taa dookuwo la. No youth empowerment, no youth employment. Fondinkeelu i maŋ i support, i maŋ i taa dookuwo la. Anduŋ i ye wo le fo. I ko moo faa be baŋ na jaŋ, duumasila taa baŋ na jaŋ, naafulu tiɲaa be baŋ na jaŋ. Bankoo la naafuloo be kasaara la both day and night, ɲaa be a la. A maŋ maabo de. Adama Barrow ye kuntuŋ kuntuŋo miŋ ke local government election o. Naafuloo miŋ Adama ye a dundi jee, a ye naafuloo miŋ kasaara, a ye naafuloo miŋ tiɲaa jee. Niŋ a ye a dundi fondinkeelu maakoyoo to, fondinkeelu bee be laa la Adama Barrow kaŋ ne. Niŋ a ye a dundi department wo department, pour ka wo department o taa ka a expand, ka a fanundi, ka a kono fanundi, pour ye fondinkeelu taa dookuwo la. Wo fondinkeelu be dookuwo soto la, i be laa la Adama Barrow kaŋ ne. Niŋ a ye a dundi, a dii lopitaanoolu le la, pour ka booroo saŋ, lopitaanoolu bee be booroo soto la le. Naafuloo miŋ bee tiɲaata, niŋ local government election, Adama ye campagne o ke miŋ, moto fueloolu, ka niŋ motoolu bi taa, baluwo, kodoo miŋ ka dii, kodoo miŋ ka kasaara, mitin dulaalu to. A kodoo niŋ a ye a dii lopitaanoo la, tenuŋ bii booroo faariŋ bankoo kaŋ. Bari i ye n na right violate wo fanaŋ to le. Those acts are unconstitutional. Constitutional acts i be wolu le la, because muŋ ne mu, bankoo maŋ wo dépense. Wo dépense wo fanaŋ te laariŋ. Anduŋ a maŋ ke emergency dépense wo ti miŋ be laariŋ. A ka diyaa i la i ye wuli i be campaign ke la chairmanolu ye, pour que bankoo la naafuloo kasaara. I be bankoo la, i be wo platform fanaŋ to, i ye a bee ke provocation le ti. Mansa bika moolu ɲaawali. Ousainou Darboe be teŋ ne, m be a ritayandi la le, UDP be teŋ ne, atolu le ɲaa dundi n na, Ousainou Darboe m be a ke la teŋ ne, feŋke be teŋ ne. M maŋ suula ka wo moyi. I bika bankoo diŋolu provoke, ka i ɲaawali. Kumun Samoro duma, Kumun Samoro duma. Adama Barrow bugul London. Na leer, na leer. So wolu doolu be miŋ feŋ be a ko, you are provoking the people out in the state. And wo moolu le be ite joo kaŋ. Wo moolu le ka i la naafuloo bondi ka ite joo. Wo moolu le ka i la dalasi niŋ i la income tax olu joo, pour que wo mansakundaa samba. Ite ka loo i ka wolu ɲaawali, ka i provoke. Adama be siiriŋ. Fatoumata Jawara ye Macron fuunoo muta, Adama Barrow be siiriŋ. Ka bula Ousainou Darboe la ka a neŋ. Bankoo la alifaa miŋ ye bankoo serve. Bankoo la alifaa miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ bankoo ye. Bankoo la alifaa miŋ ka dookuwo ke bankoo ye. Bankoo la alifaa miŋ ye a loŋ ko a ye income dundi bankoo kaŋ. Bankoo ka bee munafaŋ kaŋ wo income hani bii. Ousainou Darboe le ye siloo sii jaŋ, wo siloo saayiŋ moolu be munafaŋ kaŋ a la. Dindiŋ meleŋo loota Adama Barrow ɲaato ka bula Ousainou Darboe la ka a neŋ. You are violating the right of that elderly person. I be wo maarii la right violate kaŋ ne, Ousainou Darboe. Wo dammaŋ nte de. I loota i ye siyolu bee neŋ i ɲaatiliŋo la jaŋ, Mandinkoolu ka i dooyaa. I be a single tribe, i ye a single out from your country, i la bankoo be marariŋ a la. I ka i muta i ka i dooyaa, i ye ke bankoo jaŋo ti. Ɲiŋ ne ka unconstitutional things of government sii bankoolu kaŋ. Wo le be n na bankoo kaŋ. A jawumaa faŋo bee mu siikuwo le ti. Mansakundaa ka loo pour ka bankoo diŋolu la ɲantoo la ka kele, ka bankoo diŋolu ye daha, mansakundaa ka tara bankoo kaŋ wo le kamma. Bari m be n na naamoo joo kaŋ, ŋa a je bankoo la baluwo be koleyaariŋ. Moolu kumboo te bataata, mansakundaa bika feŋ fo, Adama bika diyaamu jee faŋ. Ŋa a je bankoo la maanoo niŋ daily food daa be koleyaariŋ. Basic commodities ɲolu be sele la, fuwaaroolu bika a saŋ noo. Fuwaaroolu bika a saŋ noo. Ŋa naa a je koteke, bankoo la kuraŋo seleta, bankoo la jiyo seleta. Bankoo la jaati kendeyaa bundaa boorita jee, anduŋ ka n na naamoo joo le kamma. Bankoo diŋolu be deport la, bankoo diŋolu be faa la wandi bankoo kaŋ. Anduŋ ka dépense le bi jee miŋ ɲanta ɲiŋ dulaalu bee suki la. Dépense le bi jee miŋ be baluwo bundaa to. Dépense le bi jee miŋ be laariŋ jaati kendeyaa. Dépense le bi jee miŋ ye a loŋ ko n diŋolu la deportation o, walla n diŋolu minnu be duniyaa bankoo moolu kaŋ, niŋ i ye problème o soto, dépense le ka tara laariŋ jee, miŋ ye a loŋ ko a ka wolu la wo problème o solve, ka i la haajoolu solve. Saayiŋ ntolu la dépense o be n na baluwo bundaa to le, baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be sele la. A dépense o le, a dépense o le, dépense o miŋ ɲanta duŋ na n na baluwo niŋ n na jaati kendeyaa bundaa to le, jaati kendeyaa bundaa boorita jee. Hani kurunkoolu ne bota lopitaani, ŋa n na booroo ŋa a bee saŋ lopitaanoo to. Dépense o miŋ ye a loŋ ko a ka dii kansuloolu la, walla ambassador, duniyaa bankoolu kaŋ, a dépense o le, kaatu muŋ ne mu, niŋ n na moolu faata Tubaabu-duu, n ka a je le n na moolu ka kodoo laa ɲoo kaŋ pour ka naa wo maarii murundi naŋ. Niŋ n na moolu faata Tubaabu-duu, n ka a je le n na moolu ka kodoo laa ɲoo kaŋ Tubaabu-duu, pour ka naa wo maarii furee samba naŋ. Mansakundaa bi jee. Mansakundaa bi jee, governor bi jee, kuma feŋko bi jee, a tondi le, ambassador bi jee, walla kansula bi jee. N na moolu ka bataa wo furee contribution la pour a ye naa. N ka a je tubaaboo ka faa Gambia jaŋ. Tubaaboolu la ambassador ka kodoo bondi, i ye naa i ye wo furee cika i ye a murundi. Ntolu la moolu ka kodoo laa ɲoo kaŋ. Afrika bankoo kaŋ, niŋ n na moo faata wo to a ka tu jee le, m bika wo furee je. Kaatu moo te, wolu maŋ kodoo soto, i be kodoo miŋ laa la ɲoo kaŋ, ka naa wo furee samba naŋ. Minnu ka faa Bakono, minnu ka faa Tindiŋ, minnu ka faa Afrika bankoolu kaŋ, Tunis, Libya, Algeria, Morocco, ɲiŋ dulaa to Turkey, n na moolu minnu bee ka faa jee ka tu wo le ɲaama. N na moolu minnu ka soroŋ jee ka tu wo le ɲaama. Anduŋ dépense o le bi jee miŋ ye a loŋ ko wo be wo kansula bulu, walla wo be wo ambassador bulu, miŋ ye a loŋ ko i ye a dii la niŋ Gambiyanoo le problème o soto, a wo problème o ɲanta solve la wo le la. Wo maŋ ke unconstitutional, you know, feŋko ti. Wo maŋ ke luwaa tiiɲaa ti. Luwaa tiiɲaa loŋ, bankoo diŋolu la ɲantoo, niŋ i ye a tiiɲaa, i ka luwaa le tiiɲaa. Because bankoo diŋolu la right mu miŋ ti, if you violated that right, now you are doing unconstitutional, you know, act against those people. Niŋ i ye bankoo diŋolu la right violate doroŋ, saayiŋ i ye constitution o tiiɲaa le. Bankoo diŋolu la right le be constitution o kono. Wo le constitution o give power, the right of the people in a state or in society. In a state or society. Bankoo diŋolu ɲantoo, i ɲanta a soto la i la society kono le, i la bankoo kaŋ, i la buŋolu kono, i la dulaalu to. Niŋ i ye wo violate doroŋ, i ye constitution le violate. Saayiŋ bankoo diŋolu be bataariŋ. Ŋa a je jaŋ ne i ye video bondi. Afrika bankoo kaŋ, i be bataariŋ. Ambassador ko la a buka a cika. Minister ko la a buka a cika. Kansula ko la a buka a cika. Mansakundaa ye i ɲaa kaasi i la. I diyaamuta, i bataata, i ye video niŋ feŋolu bondi. Bankoo diŋolu la right, i be a violate kaŋ. I ko ite mu wo mansakundaa le ti. So, ŋa Gambia le loŋ, n ka wo le fo. Ok. Bankoo la luwaa, niŋ i ye peresidaŋo tomboŋ, a siita. Peresidaŋo be bankoo bee le je, bankoo bee le ka a joo. Peresidaŋ maŋ right soto, a maŋ semboo soto ka bankoo la luwaa maŋ a dii peresidaŋ na, ka bankoo la fund taa ka a misuse, ka taxpayers la kodoo taa dii ate ye deme ka a duŋ wolu to. Ite la miiroo buka bankoo mara, bankoo la luwaa le ka bankoo mara, wo le na bankoo ka luwaa dadaa ka a landi. Wo luwaa le ka mara, wo le mu constitution o ti. Bari miŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ntolu la peresidaŋo loota jaŋ ne ko, moolu ye luntaŋolu bula i ye register. Kaatu moolu maŋ ɲaŋ na moolu profile la. I ye moo wo moo muta i bankoo la kayitoo la, i ko i mu luntaŋo ti, i ye samba kiitiyo la, a ko ate le be loo la taa la wo ye. Now Adama Barrow is against our constitution. A be bankoo la luwaa challenge kaŋ ne. Because bankoo la luwaa le ko, ate le ye luntaŋo coodi bankoo la luwaa bukoo kono. Anduŋ m bee le siita ŋa a safee. Luwaa miŋ be bankoo kaŋ ko, moo wo moo lafita banku diiyaa la, i be naturalize la le. Moo wo moo ye banku diiyaa soto, i maŋ naturalize, niŋ i ye i muta, i ɲanta taa la luwaa le face la. Niŋ m be na voters card dadaa kaŋ, i ko banku diŋolu le ye right soto ka voters card soto. Niŋ banku diŋolu ye a je ko ite maŋ ke banku diŋo ti, i ko i maŋ ɲaŋ na voters card soto la. I ye i samba kiitiyo la, anduŋ ko, niŋ i ye moo wo moo muta, i maŋ ke banku diŋo ti, i ye voters card soto, a maarii samba kiitiyo la. Bankoo ye wo le fo, wo le fanaŋ fota, bankoo mansakundaa ye wo le fo. Ate Adama Barrow be wo le kono, ate le mu ɲaatonkoo ti. Saayiŋ niŋ moolu ko, saayiŋ ŋa wuli ŋa moolu samba kiitiyo la, bankoo la peresidaŋ ka loo a ko, i ye moo wo moo samba kiitiyo la, i ko i mu luntaŋo ti, ate le be loo la taa la. Saayiŋ Adama Barrow be miŋ ne challenge kaŋ, bankoo la luwaa, the supreme law in the land, a be wo le challenge kaŋ. Saayiŋ wo mu luwantaŋyaa le ti baŋ fo wo mu luwaa le ti? That is unconstitutional. Wo mu luwantaŋyaa le ti miŋ ye a loŋ ko mansa le be a emphasize kaŋ. Mansa le be sondiŋ wo la luntaŋolu ye register. A naata muruŋ koteŋ a ko luntaŋ maŋ soto. A ye wo diyaamu kiliŋ kono, a ko luntaŋo maŋ soto. Moo bee mu banku diŋo le ti. Yes, moo bee mu banku diŋo le in the sense that ko, banku diŋ wo banku diŋ, ite lafita i la bankoo la tiiɲaa la. Bari luntaŋo lafita bankoo la beteyaa la, a be siiriŋ bankoo kaŋ. Wo le la banku diŋ, wo le feseyaata i ti wo bankoo kaŋ. Kaatu ite la bankoo miŋ lafita a tiiɲaa la, luntaŋo lafita a dadaa, woto luntaŋo le feseyaata i ti ko. Ntolu maŋ lafi fitinoo la. N ka wo le bori. So, Adama, n na peresidaŋo ye ɲiŋ ne fo. Fo wo mu luwaa le ti baŋ? Wo mu luwaa, oh no, wo nte luwaa ti. Wo nte luwaa ti. Wo nte luwaa ti. So, itolu mansakundaa miŋ be siiriŋ, itolu le be luwantaŋyaa kiliŋ kaŋ moolu la. M be wo kono, n naata duŋ election o kono, i be inducement o ke kaŋ, miŋ ye a loŋ ko is against the election law. Bankoo la luwaa maŋ lafi a la. Niŋ moolu be karte fayoo la, n ka naa duŋ karte fayoo kono. I ka bankoo la kodoo taa, because a maŋ ke i la kodoo ti. I be a dii kaŋ moolu la, i be maanoo dii kaŋ moolu la, i be sukuroo dii kaŋ moolu la, i niŋ ambulance o be boriŋ boriŋ na. Ɲiŋ ambulance olu miŋ faŋo bee diita wo election o kono, nte ŋa rawunoo miŋ bee ke bankoo kaŋ, ambulance o ŋa minnu bee je, feŋ ti jee miŋ be bori kaŋ. Feŋ ti jee ŋa miŋ be bori kaŋ, ambulance olu miŋ bee diita. Niŋ i ye miŋ ɲininkaa, wolu si a fo i ye m maŋ fuel o soto, kari fula ɲiŋ be loo la a maŋ bori, essence o maŋ soto. Doolu be a fo la i ye a maŋ tiiɲaata le, maintenance o maŋ ke. Hani bii, nte ŋa miŋ bee je, a siyaata ambulance 14 ti, feŋ ti jee miŋ be bori kaŋ. Nte ŋa minnu bee je. All right, wolu bee diita election o le kono. Bari bankoo la luwaa ko a maŋ ɲaŋ na ka ke inducement loŋ. Niŋ moo wo moo ka a ke, niŋ i winta, i ɲanta muŋ ne ke la, wo le mu, ite la winoo ɲanta provoke la le. Sorry, a ɲanta revoke la le. I la winoo ɲanta revoke la le, a ɲanta ke la null and void le ti, ŋa muruŋ back to election, karte fayoo la. Bari Adama Barrow ye a ke jaŋ ne, a niŋ a la mansakundaa, Musa Drammeh ye millionolu ke bootoo kono, a naata alikaaloolu yaa, which is against our supreme law in our land. Miŋ ye a loŋ ko n na constitution o ye a tiiɲaa le. A maŋ ɲaŋ na ka ke, bankoo la luwaa tiiɲaa le. Niŋ i ko mansakundaa maŋ ɲaŋ na faliŋ na luwantaŋyaa la, mansakundaa maŋ ɲaŋ na luwantaŋyaa tiliŋ na moolu la. Wo le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Musa Drammeh niŋ kodoo be boriŋ boriŋ na. M bee ɲaa be a la jaŋ, feŋ maŋ maabo. A be dii la alikaaloolu la. A be dii la moo kiliŋ kiliŋolu la. A be dii la seefoolu la. Ali taa kodoo dii kaari la. Ali a fo a ye Adama kaari ye a maakoyi. Ali ɲanta win na le. Mansakundaa la motoolu be bori la. Mansakundaa la fueloo be tiiɲaa la. Wo bee je jaŋ is inducement. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke election o kono. Wo koolaa biriŋ election o keta, party miŋ mu UDP ti ye petition o safee against that winning. I ko tiiɲaaroo niŋ tapaleyaa niŋ kuruyaa niŋ suuɲaaroo niŋ election o maŋ taa kuu. I ye wo le safee. Na minnu marata na luwaa la, wolu naata loo i ko, due to technicalities, wo kiitiyo te ke la, i ye a bayi le. Ali ɲiŋ jiibee. Luwaa minnu marata luwaa la. Luwaa buntonkoolu le ko. No, i buka Gambia understand. Saayiŋ, moolu be mara wo mara la siifaa kono. I ye moolu la kiitiyo bayi tilimbaliyaa niŋ jenkoo kaŋ. I ko wo le maŋ Adama Barrow le saafu a la summon letter la. Adama Barrow ye a saafu a la summon letter la, fo a dunta a bulu, fo a ye a karaŋ, fo a ye a la lawyer kii. Ite ka loo, ite kiitii dii, ite kiitiyo miŋ ɲanta ka a tee moolu teema, i ko wo maŋ ke. Ali ɲiŋ naafikiyaa jiibee le. Saayiŋ muŋ ne ye Adama Barrow la lawyer sii jee? Muŋ ne mansakundaa ye lawyer taa ka loo i ye? Niŋ Adama Barrow maŋ summon, Adama Barrow maŋ ɲaŋ na naa kiitii dulaa, judge-o maŋ ɲaŋ na, Adama maŋ ɲaŋ na lawyer taa la ko. Lawyer maŋ ɲaŋ na naa loo la mansakundaa ye ko. Baawo i maŋ a summon. Saayiŋ muŋ ne ye a la lawyer sii jee? A maŋ kayitoo soto, muŋ ne ye a la lawyer sii jee? Muŋ ne naata loo mansakundaa tooyaa la, Adama Barrow tooyaa la? Muŋ ne ye wo ke? Ite ko hani wo, i ko, i maŋ wo duŋ wo buloo kono. Adama Barrow la chief protocol, miŋ be nakiriŋ a bala Ceesay, i ye leetaroo, summon kayitoo cika i ye a dii a la. A dii Adama Barrow la. Fo a ye a la lawyer kii. So, wo mu luwaa le ti baŋ fo luwantaŋyaa loŋ? Wo mu luwantaŋyaa le ti. Wo le be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Okay. The constitution of a country or organization is the system of law which formally state people's rights and duties. Bankoo la luwaa miŋ be laariŋ bankoo kaŋ, a ka moolu sembentuyaa, a ka i la ɲantoo dii i la, a ka i la siloolu dii i la, i mu miŋ ti a ka wo fanaŋ dii i la. Wo le mu constitution-o ti. Ite la ɲantoo a ka wo le dii i la. All right. Niŋ Gambia kono jaŋ, moolu funtita jaŋ ne ko i be demonstration le ke la, Adama Barrow ɲanta jii la sanji 3 le. Kaatu Adama le ye a fo a daa la, moo maŋ a fo, Adama Barrow le ye a fo a daa la. Wo moolu ye i faŋo too laa Operation 3 Years Journey. Komiŋ 3 years wo niŋ a siita, Adama ɲanta jii la le. All right. Biriŋ ɲiŋ waatoo siita, wolu ye pameetoo ɲini mansakundaa bulu. I ye pameetoo miŋ ɲini mansakundaa bulu, luwaa miŋ ŋa a safee ŋa a landi, luwaa le ko, feŋ wo feŋ ye bankoo diŋolu suula, i si peaceful demonstration-o ke noo a la, wala i si funti ɲoo la i ye i la ɲantoo tandi. Wo le fanaŋ mu itelu fanaŋ semboo ti, luwaa ye wo semboo le dii i la. All right, niŋ ɲiŋ be keriŋ, wolu taata i ye mansakundaa ɲininkaa pameetoo la. Pameetoo miŋ mu lansiinoo ti, miŋ ɲanta itolu la ɲantoo dii la ka funti ka demonstration-o ke ko, Adama le ko a be jii la sanji 3, woto a ye jii sanji 3. Woto a si naa, n niŋ a si beŋ Denton Bridge, ŋa a ɲininkaa, muŋ ne la a maŋ jii. I ye pameetoo dii i la fo ka baŋ. Pameetoo diita i la, i funtita i be i la demonstration-o ke kaŋ, paaraalu naata i ye i attack, i ye doolu tear gas-o fayi, doolu baramata, doolu ɲiŋolu katita, i ye doolu daalu teyi, i ye doolu buloolu kati, i ye doolu siŋolu kati. Ɲiŋ mu luwantaŋyaa le ti. Anduŋ luwaa miŋ be bankoo kaŋ, wo le ye semboo dii ɲiŋ moolu la puru i ye funti. Wo le ye semboo dii banku diŋo la puru i ye funti. Saayiŋ ɲiŋ luwaa ye wo le landi, section 25. All right, niŋ ɲiŋ be keriŋ, moolu funtita i be i la demonstration la, paramilitary naata ɲapi i kaŋ. I niŋ i ye very serious confrontation ke. I ye moolu barama jee, doolu lanjuruta. Hani bii doolu be laariŋ lopitaanoo to. Bari ŋa a je president funtita, miŋ ke mu president Adama Barrow ti ko, ate le ko paramilitary le ko ali taa ɲapi ɲiŋ moolu kaŋ. Ate le ko ali taa ɲapi ɲiŋ moolu kaŋ, a naata muru ka a fo ko, diyaamoo kiliŋo ɲiŋ kono, president a ko, jamaa le ko i ye ko koobootoo kuliyaata le. Saayiŋ, if you are talking about unconstitution, miŋ luwantaŋyaa, niŋ m be diyaamu kaŋ wo la. Saayiŋ jamaa le ye luwantaŋyaa ke jaŋ? This is the question. Jamaa le ye luwantaŋyaa ke jaŋ? Bankoo la luwaa ye miŋ fo, wo le be laariŋ. Banku diŋolu ye ɲininkaaroo ke, wo le luwaa ye lansiinoo dii i la puru i ye funti. Mansakee miŋ be siiriŋ jee, President Adama Barrow, a ko paaraalu ye taa ɲapi i kaŋ, a maŋ ne dee fo a faŋo ye ɲiŋ fo. Anduŋ luwaa le ye semboo dii wo la, Adama maŋ tara luwaa ye sanda, a be luwaa ye duuma la le. A maŋ sembe soto ka i stop. A maŋ sembe soto ka a fo i ye janjaŋ. A maŋ semboo soto ka paaraalu kii kaŋ. Adama le ye ɲiŋ ke. Saayiŋ, ɲininkaaroo le be jee. Adama le ye a fo, nte maŋ a fo de. Adama ye luwaa le tiɲaa, fo a maŋ luwaa tiɲaa? A ye luwaa le tiɲaa. That is unconstitutional act. Miŋ ye a loŋ ko is illegally action against our state laws. It's illegally action against our constitution. It's illegally action against human rights. Jamaa le ye a ke Adama Barrow? So a ye luwaa le tiɲaa. A ye luwaa le tiɲaa. So niŋ i ko you don't want unconstitutional changes of government, why the government is, you know, a be luwantaŋyaa tiliŋ na banku diŋolu la, anduŋ wo banku diŋolu la kalaajoo. Fo i ye naa loo i ka i ɲaa wala i ka i provoke. Provocation o meaning maa la meaning o ti in the dictionary. Go and look at the dictionary and find the meaning of provocation. Adama be provoke kaŋ. Fo a ka a fo i ye jamaa le ko koobootoo kuliyaata le. Banku diŋolu minnu ka ite joo. All right. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ kumakaŋo fo la, moofiŋ bankoo la presidentolu le siita, i ka kafoo le loo. I ye kafoo miŋ loo, wo le ɲiŋ ti ko i maŋ lafi moo ka mansakundaa faliŋ niŋ luwantaŋyaa la. I be wo mitiŋolu le ke, i naata Gambia jaŋ last week, i siita i mitinta. I ko i maŋ lafi moo ye mansakundaa faliŋ niŋ luwantaŋyaa la. Niŋ miŋ ye a ke i taata a la. Moofiŋ bankoo la president niŋ lawyer le siita i ye ɲiŋ kuwo kacaa. Ok, bari moofiŋ bankoo la presidentolu fanaŋ ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko, itolu minnu ka ntolu mara, Luwaa le bi jee, i ɲanta tara la luwaa miŋ kooma, i ɲanta mara la niŋ wo luwaa la. Niŋ i foota wo luwaa kooma, wo le ka falindiroo saabu itolu maŋ lafi falindiroo miŋ na. Because ite mara la moolu la, moolu la ɲantoo mu miŋ ti, moolu la suulakuwo mu miŋ ti, i maŋ loo wo kaŋ. Bankoo diŋolu be bataariŋ, bankoo diŋolu be buutee la, bankoo diŋolu be soroŋ na, bankoo diŋolu la naafuloo be tiɲaa la. Bankoo diŋolu maŋ kayiroo soto duniyaa bankoo kaŋ, bankoo diŋolu be faa la wandi bankoolu kaŋ. I semboo taa, i be bankoo diŋolu la kenoo buusi le la, bankoo la naafuloo be kasaara la. Bankoo baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be koleyaariŋ. Anduŋ wo feŋo bee la koleyaa, wo soojaroolu minnu ye a loŋ ko i ka i fiinari diyaamoo kono, i ka i coodi ko, wolu le ka mansakundaa faliŋ niŋ luwantaŋyaa la. Bari wolu bataa miŋ be bankoo kaŋ, wo soojaroolu faŋo bi jee le. Because wo soojaroolu diŋolu, i baalu, i faalu, i bariŋolu, i la musoolu, i ye wolu le tu suwo kono. Wolu le ka wo bataa complaining, wolu le be wo tooroo kono, wolu le be wo buuteeroo kono, wolu le be wo sorondiroo kono, wolu le be wo jaraboo kono, wolu le be wo moorintaŋyaa kono. Anduŋ wolu le ka i la naamoo joo, i ka naa soojaroo joo, i ka naa peresidaŋo joo. Niŋ moolu ye i taa dookuwo la, i be i joo kaŋ. Bari i be tuluŋ kaŋ wo moolu la, wo le ka a tinna wo soojaroolu fanaŋ ka bankoo taa i ka a faliŋ luwantaŋyaa kaŋ. Ɲiŋ naata a saabu, Guinée Conakry, biriŋ soojaroo ye coup d'État ke, i ko a ye bankoo seendi, a ko a maŋ taa la a seendi la. A ko biriŋ peresidaŋo be tilimbaliyaa kaŋ moolu la, ECOWAS be muntoo le? I ye a loŋ wo fanaŋ bi jee le. Macky Sall fele, a maŋ lafi moo ye a oppose. Fitinoo fele Sénégal. Macky ko Ousmane Sonko te ate oppose la. Diyaa kuyaa, a ye pulaanoo bee ke pour a ye wo kendiŋo muta la ɲaama, a ye a soroŋ. Wo ye miŋ ne cause Sénégal, doolu faata, doolu la koridaalu tiɲaata, doolu la dulaalu janita, doolu la koridaalu janita, i ye mansakundaa la dulaalu jani, i ye i la boosoolu jani. Feŋ te fo Macky Sall le ye a bee cause, peresidaŋ kiliŋ. Bari ECOWAS fele siiriŋ, i ye i ɲaa kaasi Macky Sall la, i maŋ soŋ diyaamu la a ye. I maŋ soŋ naa fo la a ye ko Macky, fata moo la a ye i oppose. Bankoo la luwaa le sonta opposition ye soto. Fata moo la a ye i oppose. Kana a bula moolu noo kaŋ, moo wo moo mammanta Macky ye a muta a soroŋ. ECOWAS be siiriŋ i ye i ɲaa kaasi a la. Saayiŋ niŋ Macky Sall ye falindiroo soto niŋ luwantaŋyaa la, jamaa le ye a saabu? Jamaa le ye a dii a faŋo la? Macky le ye wo dii a faŋo la, Macky Sall le ye a saabu. ECOWAS be siiriŋ. Niŋ i ye a faliŋ, ECOWAS ko i ye bankoo seendi Macky Sall la, jamaa le be soŋ na wo la? Jamaa le be soŋ na wo la? I be moolu tilimbaliyaa kaŋ, i be bankoo diŋolu suppress kaŋ, bankoo diŋolu maŋ niijii dulaa soto. Niŋ i ye i faliŋ, i ko wo le ye semboo seendi wo la diyaa kuyaa. Anduŋ niŋ wo le ye semboo seendi wo la diyaa kuyaa, wo moo, wo be tilimbaliyaa miŋ na, a be continuer la wo la, because moolu minnu ye a faliŋ, a be i bee muta la, niŋ a maŋ i faa, a be i soroŋ. Saayiŋ kuwo be kara kiliŋ ne. N lafita miŋ tandi la ECOWAS la jaŋ, kuwo be kara kiliŋ ne. So kuwo la taroo kara kiliŋ, ECOWAS ɲanta kara fuloo bee jiibee la le. Ko mansakundaalu minnu be mararoo la, i ɲanta diyaamu la i fanaŋ ye le. Ntolu mansakundaa, ntolu miŋ mu peresidaŋolu ti, ntolu miŋ ŋa ɲiŋ kafoo loo, kaatu ali ye a loo kafoo loo miŋ kamma, wo le mu, ali si continuer ka tilimbaliyaa moolu la, ali si continuer ka moolu la naafuloo kasaara, ali si continuer ka bankoo diŋolu buutee ka i soroŋ. Bari i te atolu faliŋ na, ali be tu la jee le fo fawu. Hani niŋ a tara nuŋ ko kartee be fayi la, ali si suuɲaaroo ke, ali ye tambi, ali ko moo te ali faliŋ na luwantaŋyaa kaŋ. Atolu be luwantaŋyaa kiliŋ kaŋ banku diŋolu la. Hani niŋ kartee fayoo be ke la, ali si suuɲaaroo niŋ tilimbaliyaa ke. Ali si a sii diyaa kuyaa, niŋ moolu ko ali be ali faliŋ na, ECOWAS ko ali te faliŋ na, kaatu ali ye wo kafoo le loo. Ali te nte wo siiraŋo ti. Peresidaŋ te Gambi, Afrika kono jaŋ, miŋ fo a taa loo wo siiraŋo ti a niŋ a baa. Ali maŋ a ke taa. I fuwaarimaa le wuluuta, moolu ye i taa, i ye i tambindi, i ye i marandi la. Niŋ i ye i tambindi, i ye i marandi la, ite ko i te bo la jee, ite ko moo te i faliŋ na, bari i niŋ tilimbaliyaa bi jee. A ke a ɲaama. Niŋ i ye a ke a ɲaama, moo te i faliŋ na. Niŋ i ye a ke a ɲaama, moo te i faliŋ na. I be doo bankoo la ɲantoo miŋ ye i sindi, i be loo la wo le kaŋ. All right. Ka mansakundaa faliŋ niŋ luwantaŋyaa la. Luwaa miŋ ye a loŋ ko bankoo bee le denta a la. Anduŋ ŋa a tandi ko, n maŋ lafi moo ye coup d'État ke, n maŋ lafi moo ye luwantaŋyaa tiliŋ moo la. Ok, ka mansakundaa faliŋ niŋ luwantaŋyaa la, foloo foloo minnu ka a ke, wo le mu security le ti. Niŋ a je ko security, poliisoolu ka a ke le. Immigration fanaŋ ka a ke bankoo doolu to le, soojaroolu fanaŋ ka a ke. Fulanjaŋo security le koolaa, wo le mu rebelolu ti. Rebelolu fanaŋ ka a ke le, minnu ka i faŋo form wuloo kono as a rebel against the sitting government. Wolu fanaŋ ka a ke le. Ok, n maŋ lafi ɲiŋ bee la. We say no to all this. Bari munaŋ na a ka ke, aniŋ munaŋ na wolu fanaŋ ka a ke, i ye idea le soto, i ye daliiloolu le soto. Wo daliiloolu, niŋ rebeloo be wuloo kono, a niŋ a la idea bi jee. A lafita mansakundaa overthrow na. Mansakundaa ɲanta dialogue le ke la a niŋ i teema. A ɲanta consultation le, kati consultation la waati wo waati. A niŋ i ye sii, a niŋ i ye kacaa. Muŋ ne mu ali la problemoo ti? Why you want to change the government unconstitutionally? Muŋ ne na ali lafita mansakundaa faliŋ na niŋ luwantaŋyaa la? I si i la idea niŋ i la daliiloolu fo n ye, ŋa sii ŋa a kacaa, a be baŋ na ɲaadii le. A ka ke wo le ɲaama. I taa sii niŋ i ye kacaa, niŋ i ye negotiate, a be baŋ na ɲaadii le. Bari niŋ i ye a jiibee moofiŋ bankoolu, most of the time, niŋ i ye a je rebelolu ka semboo soto jee, mansakundaa miŋ be moofiŋ bankoolu kaŋ, itolu ka i faŋo siyaa rebelolu negotiation ɲaa ti le. Niŋ ite negotiate la, m be force le use la. Hani, i be force use la minnu kaŋ, wo niŋ kuu doolu fanaŋ minnu ka naa, i ka fata le. Force ɲanta use la daameŋ, wo niŋ force ɲanta use la daameŋ dulaa doo fanaŋ to, i ka different ne. Niŋ rebelolu taata i faŋo fo muloo kono, moolu ye i faŋo fo muloo kono, i ke rebelolu. And they went against the sitting government. Taa ali ye i ɲininkaa, miŋ mu ali la problemoo ti. Ŋa sii ŋa kacaa. Mansakundaa le warata rebelolu ti. Fitinoo daa wo daa, daameŋ mu siyaata, daameŋ moo siyaata, wo le ka lee laa, wo le ka peseŋ taa mooriŋo ye puru i si negotiate noo ɲaameŋ puru diyaamoo ɲee baŋ. Conflict be wo le ɲaama. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye moo oppo soto, ite le ye semboo soto, ite le ka soŋ negotiation la, ite le ka soŋ i ye compromise, i ye sii i niŋ ɲiŋ doo ye kacaa, i ye a jiibee ali be ɲiŋ fitinoo baŋ na ɲaadii le. Bari moofiŋ bankoolu ka i faŋo siyaa wo ti le. I buka lafi i niŋ rebelolu ye kacaa, i buka lafi i niŋ rebelolu ye feŋ ke. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo kaŋ. Ok, a naata ko de a ko, what is a constitution? A constitution is a set of a law that legally represent the ideal of a state. They are the fundamental laws that govern how a state is run. Wo le mu luwaa ti. Wo le mu kaŋo ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu bee sonta a la, i ye a dadaa, i ye a landi, puru wo bankoo la mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ, i ye mara wo luwaa la, ka mara bankoo la, puru bankoo ye tara wo luwaa koto, puru bankoo si taa noo a lafita ɲaameŋ. Lafita a la ɲaameŋ. Luwaa loŋ. Dembe luwaa loŋ, wolu le ko the body. The body of fundamental. I understand? Luwaa loŋ, ntolu bee le denta luwaa ɲiŋ na, ŋa a dadaa, ŋa a landi. Moo maŋ tara a ye santo la. So, niŋ i ko constitution o mu luwaa le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu le ye a dadaa, i ye a dii mansakundaa la, puru mansakundaa ye mara wo marali kaŋo la. Feŋ jamaa le be a koto. Feŋ jamaa le be a kono. Ok, ɲiŋ luwaa, niŋ mansakundaa be marariŋ a la, mansakundaa maŋ lafi i ye wo mansakundaa ye a falindi luwantaŋyaa la. Anduŋ luwaa le be mansakundaa koto. Mansakundaa maŋ lafi i ye a falindi luwantaŋyaa la. Wo luwaa miŋ ŋa a dii mansakundaa la, a ɲanta loo la a kaŋ ne, a ye a horoma, a ye a buuɲaa, ko moolu le bee denta ka ɲiŋ luwaa dadaa ŋa a landi, woto moo wo moo ye luwaa tiɲaa, luwaa ɲanta i muta la le. Moo wo moo wara luwaa ti, moo te luwaa ye santo la. President be luwaa ye duuma la le. Bari ŋa itolu taa ŋa i tambindi, itolu le be luwaa ɲiŋ enforce la, itolu le ɲanta mara la luwaa la, ka luwaa enforce moolu kaŋ minnu ye luwaa tiɲaa, ka luwaa taamandi moolu kaŋ minnu ye luwaa tiɲaa. Woto niŋ itolu faŋ keta luwaa tiɲaalaa ti, mansakundaa faŋo be marariŋ luwaa tiɲaa la, wo le ka unconstitutional changes of government samba naŋ. Wo le ka falindiroo samba naŋ mansakundaa kono, moolu maŋ lafi falindiroo miŋ na, wo le ka a saabu wo mansakundaa koto. Wo le mu ka mansakundaa falindi luwantaŋyaa la, miŋ ka a saabu wo le mu niŋ mansakundaa be marali kuruŋo ke kaŋ, wo le na mansakundaa fanaŋ ka falindi luwantaŋyaa la. Kaatu mansakundaa, niŋ i bi jee i be moo bee le je. Ok, niŋ i ko i ka naa falindi luwantaŋyaa la, ka naa luwantaŋyaa tiliŋ banku diŋolu la. Niŋ i ye luwantaŋyaa tiliŋ banku diŋolu la, wo moolu minnu ka i faliŋ luwantaŋyaa kaŋ, i bee le be wo koleyaa kono. I bee le be wo luwantaŋyaa koto, i ka luwantaŋyaa tiliŋ minnu kaŋ. I bee le be a koto. Jamaalu le ka a ke baake. Foloo foloo, miŋ mu constitution o ti, a body of fundamental principle or established precedent according to which a state or other organization is acknowledged to be governed. Wo le mu kafoo walla moolu, wo le mu the body of the people, moolu minnu siita ka feŋ dadaa, ka saratoo ke kuwolu la, ka i landi, puru i be i faŋo mara la niŋ wo saratoolu minnu la. I be i faŋo mara la niŋ wo saratoolu minnu la, wo le mu constitution o ti. Ka landiri ke kuu la, kuwo miŋ ye a loŋ ko atolu ɲanta mara la niŋ wo kuwolu le la, wo le mu constitution o ti. Wo le mu the supreme law of the land. Komiŋ ka a ke luwaa ti, atolu bee tara wo maraloo koto. Wo maraloo le be atolu bee govern, wo le be atolu bee mara la. Bankoo niŋ other organisationolu, i bee niŋ i taa loŋ, bari organisationolu la marali kaŋo miŋ ka a dadaa, a ka tara bankoo le taa koto. So bankoo le taa le mu the supreme law of the land ti, wo le mu constitution o ti. Wo le mu luwaa ti. Moolu ka sii ka miŋ dadaa. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Honorable Omar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Ala maŋ na tolu timma la. Moo wo moo be looriŋ sila kendoo kaŋ, Ala maŋ ali ye tu looriŋ sila kendoo kaŋ. Moo wo moo fanaŋ ye sila kendoo tu jee, be looriŋ sila kuruŋ kaŋ, Ala le ye semboo soto ka i bondi a kaŋ, Ala maŋ ali ye m bondi sila kuruŋ kaŋ. N na bii kacaa miŋ to, wo le mu unconstitutional changes of government. We say no to it. Mr. President Adama Barrow, kana sila, i kana hakili fuloo soto. Ntolu ko we say no to unconstitutional changes of government. N maŋ lafi mansakundaa ye falindiŋ luwantaŋyaa la, n maŋ lafi a la. A maŋ tara n na miiroo kono fanaŋ. Anduŋ n maŋ lafi moo ye a ke n na bankoo kaŋ fanaŋ. Bari daliiloolu le fanaŋ ka a tinna a ka ke. N lafita naa la wo daliiloolu le to, ntolu niŋ ite Adama Barrow bee se n hakiloo tu jee, kaatu nte se n na bankoo le fo noo, n te wandi bankoo fo la noo. Nte se ntolu le taa fo noo. Ko ntolu maŋ lafi a la, anduŋ n maŋ lafi ka a ke fanaŋ. And then, niŋ moo wo moo ye a ke fanaŋ, n te tara la noo wo maarii kooma, anduŋ bankoo diŋolu te support la noo. Bari daliiloo le fanaŋ ka a tinna a ka ke. Wo daliiloo minnu ka a tinna a ka ke, n lafita naa la wo daliiloo le to puru mansakundaa fanaŋ si a hakiloo tu wolu to, a ye wo dulaalu dookuu baake, a ye sansandiri ke wo dulaa la, a ye wo sooli faa puru unconstitutional changes of government, wo loŋ ka mansakundaa falindiŋ luwantaŋyaa la, a kana soto Gambia bankoo kaŋ, kaatu ntolu maŋ lafi a la. N lafita wo le tandi la Adama Barrow la, ka a soo, ka a liimaanandi ne ko n maŋ lafi wo la. Ok.